Il était une fois une petite fille nommée Alice qui vivait dans une maison colorée au milieu d'un vaste jardin. Alice adorait explorer et rêvasser, perdue dans ses pensées et curieuse de tout. Le terrier était plus profond que n'importe quel tunnel qu'elle avait jamais vu, et avant qu'elle ne le sache, elle chutait doucement comme dans un rêve. Lorsqu'elle atterrit enfin, elle était dans une pièce étrange où les objets semblaient changer de taille en un clin d'œil. Elle y découvrit une petite porte, en tournant la poignée, une voix mystérieuse lui murmura « Seulement si tu bois, tu pourras passer ». Contrainte d'essayer, elle but une potion qui la fit rétrécir à la taille d'une souris. Alice passa par la porte minuscule et déboucha dans un monde merveilleux où les couleurs étaient vives et les créatures, fantastiques. Elle rencontra un chaton violet volant qui savait sourire en suspension dans l'air, un humeur acide mais très doux quelque part dans ses paroles. « Prends garde à la reine », lui dit-il avant de disparaître progressivement jusqu'à ce que ses yeux et son sourire soient les derniers à se voir. Alice poursuivit son chemin et trouva un thé chez le chapelier, accompagné du lièvre de Mars et de divers animaux étranges. Le thé était chaud, même si le temps semblait en arrêt. Tout était drôle et insensé, comme un poème aux mots désaccordés mais formant un ensemble harmonieux. Plus elle explorait, plus elle se rendait compte que ce monde était plein de défis étranges. En voyageant dans Wonderland, elle devait résoudre des énigmes, éviter les pièges et comprendre les discours absurdes. Sa curiosité la guidait, mais son bon sens la gardait en sécurité. Au final, Alice rencontra la reine de cœur, une grande dame avec un mauvais caractère mais un goût prononcé pour les parties de croquet avec des flamants roses. L'ambiance était tendue, et la prudence était de rigueur pour ne pas finir décapitée. Malgré les épreuves, Alice savait qu'elle devait retrouver son chemin vers son jardin et sa maison. Dès lors, chaque balade dans le jardin lui rappelait qu'une ouverture vers un monde magique existe toujours si l'on est prêt à le chercher.